kuljat teie hommikul leiate teie oma kodust õue pealt naabri, naabrimehe, kes on muidu korralik, tubli ja asjalik perekonna isa, aga niisugune lugu, et ta istub osaliselt maas, pea on pingi peal, mis seal õues on ja kõhus on haav, verd on meeletult palju maas, kõrval on mobiilitükid, rahakott ja muud. Et see on ka korralik naabrimees, kellel on kolm korralikat last, kes teenib, töötab, teeb kõike, aga ilusti ja piukses seisus. Mis see on siis? Maha, jah? Mõtelge, mida te saate teha. Nii. No. Mis on esimene liigutus, mis talle praegu vaatakse saab? Nii. Ta on verest, vaata, ta on praegu sellises asendis. Kas aru saab verd? Kallad kinni ja pikali, esimene liigutus, teine võtab sideme rullid ja hakkab otsima haava kohta. Kallad pikali. Ja sideme rullid, või eks ole mida ida, kõhu saab. Kõhu saab, kätt jäle. Nii, mis edasi saab? Kas on meeldid peased? Otsige midagi, mida saab. Nii, sina ei rakele kuskile, sina valjad kolm kaks kätt pead, eks ole. Nii. Nii, mida sina teed siin? Kas sulle meeldib, kas on luutse tigine? Mis saab edasi? Nii, jalad üles. Kas see oli raske?